Loron di'ak maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Iha loron ida ohin, iha informasaun ida urjente tebetebes husi Dioseze Dili. Komunikadu ida mai husi Dioseze Dili katak iha komunikadu ne'ebé mak fó sai iha tuku ida, ne'ebé mak espalla mós ba iha sosiedade no mós média sira katak oras ne'e daudaun, iha tuku 7 sei iha anúnsiu públiku ida no urjente no importante. I komunikadu ida-ne'e asinadu husi Padre Paulus Maia, Chanceler Dioseze Dili ninian. I oras ne'e daudaun, ekipa televizaun Timor Post iha ona Kámara Ekleziástika Dioseze Dili. I ita haree katak oras tuku 7 besik daudaun ona, i husi ambiente observasaun Timor Post nian katak iha ona nai-lulik, padre no madre sira maka hakbesik an ona mai iha Kámara Ekleziástika hodi atende konvite ne'ebé maka fó sai husi Dioseze Dili nian. I to'o ba ida-ne'e observasaun Timor Post nian, i keta haluha sintoniza nafatin informasaun atuál tuirmai. Bele mós. Porque ha'u tidak balas, balas. Ini kita pulang.